Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran bi rahmatika ya rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Irhamna bi rahmatikal wasi'ah wa afina wa afu anna wa ala ta'atika wa syukrika inna. Alhamdulillah, insyaallah tazkirah ringkas subuh akan ngalai merujuk serba sedikit apa yang disorot dalam khutbah Jumat kemarin 13 Mei 2022. Tajuknya menghiasi diri dengan sifat pemaaf. Di sini kita akan rujuk ayat dalam surah Ali Imran yang termaktub dalam teks khutbah, ayat 134. Boleh dibuka ya. Ali Imran 134. Ali Imran ini sebenarnya menceritakan sifat ahlul jannah. Jadi secara tidak langsung kita diperkenalkan dengan sifat ahlul jannah. 134 dia berawal dari ayat 133. Minggu lepas pun kita sudah bicara ini tentang ayat 133. Dia start dari 133, 134, 135, 136. Kita baca saja ya, halaman 67 surah Ali Imran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardh u'iddat lil muttaqin الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. اللهم اجعلنا من أهل الجنة يا رب. اللهم اجعلنا من أهل الجنة. اللهم اجعلنا من أهل الجنة. Sadaqallahul azim. Dari ayat 133, 134, 135, 136 tentang cerita ahlul jannah dan sifat-sifat ahlul jannah. Tapi yang diambil dalam penutup ataupun dalam khutbah Jumat ayat 134 saja. Baik, kita perhatikan dari ayat 133 seperti yang dikatakan tadi minggu lepas pun sudah disorot juga ini. Wasari'u ila maghfirah, bersegeralah meraih maghfirah, bersegeralah meraih keampunan Allah. Bab-bab keampunan kita mesti segera. Bersegeralah meraih keampunan Allah. Wa jannah, bersegeralah meraih jannah. Amalan untuk ke jannah jangan berlengah-lengah, jangan berlambat-lambat. Wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardh, jannah itu lebarnya selebar langit dan bumi. U'iddat lil muttaqin, tersedia bagi muttaqin, bagi ahli takwa. Sudah disebut berulang kali bila ada ayat tentang muttaqin kita sapa dengan doa Allahumma ja'alna minal muttaqin,
Allahumma ja'alna minal muttaqin, Allahumma ja'alna minal muttaqin. Cara yang diajar oleh Rasulullah, cara yang diamalkan oleh sahabat dan orang saleh. Uiddat lil muttaqin, Allahumma ja'alna minal muttaqin. Itu satu. Seterusnya apa sifat-sifatnya? Sifat muttaqin yang ahlul jannah sifatnya alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra. Orang itu selalu berinfak waktu senang dan susah. Wal kaziminal ghaidh, dan menyekat kemarahannya. Waktu dia marah, dia sekat kemarahannya. Dua, wal afina 'anil nas, selalu memaafkan orang lain. Nah, tiga ya. Pertama berinfak, yang kedua menyekat emosi kemarahan, yang ketiga memaafkan. Ini yang diambil dalam khutbah Jumat di bawah tajuk memaafkan orang lain. Pemaaf orangnya. Al-jannah itu pemaaf. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah mencintai para muhsinin. Ini pun oleh kita sapa dengan doa Allahumma ja'alna minal muhsinin, Allahumma ja'alna minal muhsinin, Allahumma ja'alna minal muhsinin. Apalagi sifatnya seterusnya, walladzina idza fa'alu fahsyatan, kalau mereka terlanjur melakukan perbuatan yang tercela, yang keji, au zalamu anfusahum, atau mereka berdosa menzalimi dirinya sendiri, zakarullah, mereka akan ingat Allah. Bila terlanjur buat dosa, selalu ingat Allah. Fastaghfiru li dzunubihim, lalu mereka beristighfar. Terlanjur berbuat dosa, mereka beristighfar. Wa may yaghfiru dzunuba illallah, hanyalah Allah yang memberikan keampunan dosa. Wa lam yusiru ala ma fa'alu, mereka tidak mengekali perbuatan dosa yang mereka lakukan. Wa hum ya'lamun, justru mereka menyadarinya. Bila dia sudah ingat tentang dosa dan kesalahannya, dia stop, dia berhenti, dia beristighfar. Bukan membuat dosa secara terus menerus. Hari ini dosa yang sama, besok dosa yang sama, lusa dosa yang sama. Itu bukan ahlul jannah. Ahlul jannah katanya bila terlanjur melakukan dosa, cepat ingat Allah, cepat beristighfar. Nah, baru dikatakan dalam ayat 136, rizalnya ulaika jazaa'uhum maghfiratun min rabbihim, mereka lah yang meraih maghfirah, keampunan daripada Allah, wa jannat, dan akan meraih jannah yang mengalir bawahnya sungai-sungai minuman. Mereka kekal di dalam jannah. Wa ni'ma ajrul amilin, alangkah hebatnya, nikmatnya ganjaran orang yang beramal tadi. Jadi tegasnya apa? Sifat al-jannah diantaranya pemaaf, itu yang disorot dalam khutbah Jumat. Selain dari pemaaf, mereka berinfak, pemurah, kemudian menyekat emosi kemarahan, tidak mudah marah. Kemudian bila terlanjur buat dosa, cepat-cepat bertaubat kepada Allah. Paling kurang ada 4 ya. Ada 4 sifat ahlul jannah. Selain daripada pemaaf, mereka pemurah. Selain pada itu mereka juga menyekat emosi kemarahannya. Patut nak marah, dia tak jadi marah. Subhanallah, subhanallah. Jadi salah satu kaidah yang baik untuk menerapkan kemaafan ini, kita banyakkan istighfar. Kita maafkan orang dan istighfarkan dia. Ada orang yang bermasalah dengan kita, sama ada orang itu yang silap. Kadang-kadang silap kita sendiri. Orang melakukan sesuatu yang tidak baik dengan kita, kadang ada juga peranan kita dalam keadaan itu. Kata orang Melayu, tidak bertepuk sebelah tangan. Kenapa orang itu tak betul dengan kita? Kita tak betul dengan orang itu, ataupun kita tak betul dengan Allah, lalu dibalaskan Allah melalui orang itu. Anak contohnya tak dengar cakap, katalah dengan anak, ayah dengan anak, sehingga ayahnya marah sama anaknya. Kenapa anak tak dengar cakap? Ayah tak dengar cakap Allah. Ayah banyak membuat benda yang Allah murka, lalu Allah uji dia dengan anak yang tak dengar cakap. Maka kita boleh beristighfar. Kita istighfarkan diri kita istighfarkan diri anak,
dan ahli keluarga. Jadi salah satu kaidah memaafkan ini istighfar. Istighfar. Itu maka ketika sahabat menanya Rasulullah SAW, apa lafaz istighfar yang terbaik? Sahabat pernah menanya Rasulullah SAW, kaifa nastaghfiru ya Rasulullah? Macam mana lafaz istighfar, teks istighfar yang terbaik? Kata Rasulullah, qulu, kata baginda, sebutlah Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhanallah. Ini ada cerita kisah benar ya. Seorang ketua jabatan di pusat pengajian tinggi, seorang ketua jabatan di pusat pengajian tinggi, institut pengajian tinggi ya, pernah konsultasi dengan ambar besar itu. Katanya, Ustadz, kami di pejabat ada staf yang suka melukai hati orang. Tutur katanya tajam, selalu terluka hati orang dibuatnya. Macam mana caranya Ustaz mengatasinya? Cakap saya senang sekali. Siapa namanya? Namanya Fulan dan Fulan. Ayo kita istighfarkan dia. Cakap sama staf di pejabat, istighfarkan juga orang ini. Saya juga turut serta. Kami pun beristighfar. Di awalnya disebut namanya Fulan bin Fulan, ya Allah hambamu kasihan sama dia. Tolong maafkan, tolong ubah sifatnya ya Allah. Dia rugi, orang lain juga rugi dibuatnya. Dia rugi dan dia merugikan. Orang yang jahat itu dia merugikan dirinya dan merugikan orang lain. Kasihan dia ya Allah. Lalu kami beristighfar, Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Kira-kira 10 hari ke 2 minggu jumpa lagi dengan sahabat yang menyampaikan rungutannya tadi. Berjumpa macam mana? Alhamdulillah katanya, sekarang tidak lagi macam dulu, sudah baik sekali. Dulu lidahnya tajam bagai sembilu, sekarang tutur katanya manis bagaikan madu. Tidak lagi ustaznya. Alhamdulillah, istighfar kita didengar Allah. Itulah memaafkan, bukan maaf saja, maafkan dan istighfarkan dia. Maafkan dan istighfarkan dia. Istighfar mesti bersama dengan kemaafan, kemaafan mesti dengan istighfar. Ataupun istighfar yang pendek yang selalu kita sebut, ghufranaka rabbana wa ilaikal masir, ghufranaka rabbana wa ilaikal masir, ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Atau kalau yang lebih panjang lagi, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ayat dalam surah Al-A'raf. Dah selalu diperkenalkan istighfar ni, istighfar yang diajar Allah kepada nabinya Nabi Adam alaihissalam dengan Siti Hawa. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 153 ayat 23 surah Al-A'raf. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Sebaiknya kita sebut namanya di hadapan Allah. Ya Allah, fulan bin fulan hambamu ya Allah, dia menyakiti hati saya ya Allah. Mungkin ada silap saya juga ya Allah. Maka engkau uji saya dengan akhlak dia yang menyusahkan saya. Sebenarnya menyusahkan dirinya juga, menyusahkan diri kami semuanya ya Allah. Lalu maafkanlah ya Allah. Begitu cara memaafkan. Bukan maafkan gitu saja, maafkan, maaf. Kita support dengan istighfar. Support dengan istighfar. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Dari ayat 285 suratul Baqarah ya. Begitu caranya. Ataupun dari istighfar yang diajar baginda tadi, Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Kita duduk dengan istri, mungkin keluarga pihak istri ada yang
dianggap menyusahkan hubungan keluarga contohnya, ataupun keluarga pihak suami atau kedua belah pihak, duduklah dengan anak istri, ayo kita istighfarkan sanak saudara kita maafkan mereka, ajak anak-anak mengamalkan sunnah Nabi ini, memaafkan orang lain yang diseru dalam surah apa tadi, surah Ali Imran, wal afina 'anil nas, mereka selalu memaafkan orang lain. Kemudian jangan ingat lagi setiap teringat kejahatan orang kepada kita, ingat Allah, ingat itu ujian Allah, dan istighfarkan juga. Selalu kita beristighfar. Bagus juga diamalkan istighfar lain, banyak sebenarnya dalam Quran, tapi cukuplah yang 3 itu ya. Satu dari surah Al-Baqarah tadi, ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Satu daripada surah Al-A'raf ayat 23 tadi ya, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Tapi yang jelas setiap perbuatan jahat yang dilakukan orang lain terhadap seseorang itu bukan bertepuk sebelah tangan. Bukan bertepuk sebelah tangan kata orang Melayu. Mesti ada kesilapan kita, sama ada langsung kepada orang tua atau kepada orang lain atau kepada Allah. Mungkin kita banyak buat silap dengan Allah, lalu Allah uji dengan seseorang yang sepatutnya tidak menzalimi kita, tetapi ternyata menzalimi. Nah, itu jadi kita perlu lihat secara positif ya. Apa saja perbuatan orang dengan kita perlu kita lihat secara positif. Tengok ayat dalam surah Al-Isra yang menyokong apa yang kita katakan tadi, bahwa kejahatan orang itu kejahatan yang dilakukan seseorang terhadap dirinya mungkin ada silapnya. Tengok halaman 282 ayat 7 surah Al-Isra, in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Ayat 7 surah Al-Isra, in ahsantum ahsantum li anfusikum, kalau kamu berbuat baik kepada orang, kamu akan menuai kebaikan kamu nanti satu saat. Ataupun Allah akan membalas perbuatan kamu. Wa in asatum falaha, kalau kamu berbuat jahat kepada orang lain, kejahatan akan menimpa dirimu sendiri, sama ada langsung dari orang tua atau dari orang lain. Cantik ayatnya ya. In ahsantum ahsantum li anfusikum, kalau kamu berbuat baik, menabur benih-benih kebaikan, kamu akan memetik hasilnya, cepat atau lambat. Maaf ya. Wa in asatum falaha, kalau kamu berbuat tak betul, berbuat kejahatan, kejahatanmu akan menimpa dirimu. Berapa banyak kejahatan kita dengan Allah ya? Berapa banyak kita berbuat jahat dengan Allah? Yang susahnya orang tu tidak tahu dia berbuat jahat. Susah ya. Susahnya manusia berbuat benda yang tak betul dengan Allah, dia tidak nampak. Itu kerja siapa? Kerja musuh. Kerja musuh. Musuh kemarin kan kita ada sebutkan apa namanya? Tazyin. Jangan lupa tuh istilahnya tazyin. Kita kena belajar. Apa itu tazyin? Memperhias kejahatan. Orang itu berbuat jahat tapi dia tak nampak. Quran tak dipegang satu hari ya, itu buat kesalahan dengan Allah, tapi dia merasa tidak bersalah. Quran tak dibaca, salah dengan Allah, berdosa terhadap Allah, tapi macam tak berdosa. Itulah silapnya manusia. Kenapa? Syaitan melengahkannya, syaitan melalaikannya. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Itu saja dulu ya. Mudah-mudahan bermanfaat. Yang penting isi khutbah Jumat sangat cantik sekali. Kita karena memaafkan, kemudian kemaafan itu disupport dengan istighfar, disupport dengan doa ya. Sebut namanya di hadapan Allah, ya Allah fulan bin fulan tak bayar utang sama saya ya Allah, tidak mungkin dibayarnya lagi ya Allah, kondisinya semakin teruk ya Allah, maafkanlah dia, senangkanlah sumber kehidupannya ya Allah, jangan lagi nanti menyusahkan dirinya dan menyusahkan orang lain. Lalu kita, Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim, ghufranaka rabbana wa ilaikal masir, rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Bila kita menyebut nama orang yang kita doakan itu, yang pernah tak bayar utang, yang pernah menzalimi, bila kita sebut namanya,
Orang itu ada malaikat yang incas ditugaskan Allah untuk menjaganya. Malaikat yang menjaga orang itu mendengar doa kita dan mengaminkan doa tadi. Amin katanya. Insya Allah Tuhan juga akan diberi seperti yang Tuhan doakan kepada orang tadi. Indahnya dalam Islam ya, kemaafan disapa dengan doa, doa itu akan kembali kepada orang yang berdoa tadi dan dua-dua dapat. Malaikat mengaminkan doanya dan orang yang berdoa akan dapat seperti apa yang didoakannya kepada orang yang berkenaan. Mudah-mudahan Allah merahmati kita lah ya. Amin rabbal alamin. Kita baca Rabbana zalamna anfusana 3 kali, ghufranaka 3 kali, Allahumma ighfir lana 3 kali. Rabbana zalamna, niatkan untuk orang yang pernah menyakiti hati ya. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين والناس أجمعين. احفظنا من كل سوء ومن كل مكروه في الحال والمآل في الحال والمآل في الحال والمآل جسما وروحا يا مجيب السائلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل منا منكم إنكم في الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.